Bel mɛn ca thar ca jɛ lɛ la thar guɔm. Nɛ mɛn ca jɛ dɔny mun. Mun kual pay wony yɛn tɔm. Guɔm mɛn. La goro dee muc dee niet. Ci kɛn dee kulɛ lɛl. Mɛn bä goro niet. Nɛnɔ. Ɛn bɔn a go̱o̱r niet so ci kɛn ci mun jɛ pɛn thin. Kua ki go̱o̱r pɛn a thin a. Kä mun dit, okay. Okay. Ŋuɔ̱dä. I need one go. Go̱o̱rä bikɛ tek, go̱o̱rä jɛn bikɛ, bi kɛɛr kɛ kɛ. Kɛ tɛmɛ a pɛl kɛ lo̱ ca kɛ moc mun mɛ dɔ̱diɛn. Especially like mi ci nhial mi cɛ dɛm. Yeah, so ɛn tɛn bä nɛmɛ. Okay. Jɛ, I should be checking the rest. Jɛ. Okay. Nɛmɛ di nɛn cɛ rɔɔdɛ gɛw go̱rɛ thar, thar cɛ luɛk luɛk. Kɛ thar cɛ luɛk wa muc kɛ mun gɛn. Special gɔn. Bi ŋa̱t rɛ kɛ kulɛ gɔn. Kɛ kulɛ cuŋ. Ni a pɛlɛ ɛn tɛl tɛ cuŋ kä baŋ la cikɛ rut in deny nɔnɔ. Thar in cɛ dee gɔaa so go̱rɛ. Mɛn nɛ mɛ nyɔk pɛn. Yɛn nɛ mɛ cɛ gɛw. Go̱rɛ a kä moc kɛ mun. Kɛ nhiam nɛ ba mun ba naŋ thin. Nia mun naŋ thin ba kulɛ nyɔk mi jay kɛ jɛ. Okay. Now, yep, nan. Ko ca go̱r nɔ bɛlɛ. Ala mi ci nhial mi jɛ ben. La ka lɛl, la ka jakä ti. La thul la ka lɛl. La ka yɛrɛ, la ka jakä tɔc. Cɛ tɛn mɔ ŋuɔt mi duki jɛ mi. Gonna be putting it like that. Yeah. By the way, there are too many manga, but kɔn wä kɔn däm titi ni gɔw kɔ ban thɛlɛ. Yeah, there is a thing. Gɔw kɛ. Tin dɔŋ ci jiɛk titin. Nɛmɛnɛ. Nɛmɛnɛ cɛ nɛn, like, i̱ thar nɛn guɔm, thar cɛ rɔɔdɛ lɛl, cɛ rɔɔdɛ lɛl. So, mɛn ban lɛl kɛ nhiam, guɔ ba muc kɛ mun. Ca muc kɛ mun yɛ ba kulɛ wä yɛ kɛɛliw. Yɛn. Yɛn bi kulɛ wä luŋ. Kɔ ca dee jiɛc ba. Kanɛ kɔn, mun dee kanɛ kɔn lɛl. Ci nɛn tɔc. Yeah. Now, tam. Ba wi̱i̱ jiɛc nɛmɛ. Nɛmɛ cɛ dee li̱w nɛmɛ this one. Dhɔk dhɔk guam. Kɛ ŋot piny kɔcɛ thilɛ riɛk. Jiɛc diɛn ɛ easy. Ba nɔŋ kɛn mun diɛn guɔ. Okay. Ba mun mi yun nɔŋ kɔn puɔ̱ny diɛn. Kɔn ɛn tam bikɛ cuɔ̱ŋ. Okay. Yep. Now cikɛ cuɔ̱ŋ la dee nɛn. Yep, cikɛ jɔɔc agɔaa, cikɛ tini bä. Ci jɔɔc agɔaa. Than yɛn ci det kɛ cam. Det, cikɛn bel, cikɛn kɛ cam. Durian cuɔt kɛ thar kal kuɔmɔ nɔ. Nɔ cikɛ kɛ thar kal, so. Yɛn cikɛ nɔmɔ nɔ. But right now, things are okay. Ti tin thilɛ kɛ rik tɔn gɔw kɔ. So mi ci ti cikɛ thok, then we move on to the next one. Tekɛ ti guɔmɛ. All right. Cäŋ lɛl thul lɔ ben. Cɛ thɛr kɛn cɛ kɛ dee lɛl kɛ dee. Okay, now it's okay. So wanɛ nɛmɛ nyɔk mi lɛl kɔnɛ. This one. Go̱rɛ lan mi gɔaa. Think 'cause tharɛ cɛ jiɛk. Ala thar duɔr mi kɛn rɔɔd kɔr yet piny gɔaa. Ca gɔaa. Alright. Cäŋ dee nɛn mɛn ji̱th kɛn cikɛ jiɛk rin, but ba kɛ lɛr. Okay. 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 Rɔn ci thɛr kɛn cikɛ jiɛk go̱r kɛ rialikä. So kɛn nhiam canɛ te di mɛn lɛn. Okay. Let's see. La juac ti cikɛ juac ti go̱r ti tin. Yeah. Gomɛ ni kan pur. So, but now they okay. Very good. Thandiɛn go̱r kɛn ɣöö bakɛ lɛl, bakɛ nyɔk in piɛthɛ kɛ. Inɛ kä titɛ. Wow. Okay. Okay. Kulɛ te guam jɛ kɛn a rɔdiɛn. Mɛ kan kɛ kɔn moc kɛ mun.